Bon pauvre, ton vêtement est léger, comme une brume. Oui, mais aussi ton cœur, il est léger, comme une plume. Ton libre cœur qui n'a qu'à pleurer à Dieu, ton cœur bien quitte de toute dette humaine en quelque lieu que l'homme habite. Ta part de plaisir et d'aise paraît peu suffisante. Ta conscience, en revanche, apparaît satisfaisante. Ta conscience que, précisément, tes malheurs mêmes ont dégagé, en ce juste moment, des soins suprêmes. Ton boire et ton manger sont, je le crains, tristes et mornes. Seulement ton corps faible a, dans ses reins, sans fin ni borne, des forces d'abstinence et de refus, très glorieuses, et des ailes vers les cieux entrevues, impérieuses. Ta tête franche de mets et de vin, toute pensée, tout intellect, conforme au plan divin, haut redressé, ta tête est prête à tout enseignement, de la parole et de l'exemple de Jésus clément et bénévole, et de Jésus terrible, prêt aux pleurs qu'il faut qu'on verse, à l'affront vil qui poigne, à la douleur lente qui perce. Le monde pour toi seul, le monde affreux, devient possible. T'environnant, toi qui le crois malheureux, d'oubli paisible. Même taillant d'étonnante douceur, et ses caresses, les femmes qui sont parfois d'âpres sœurs, d'aigres maîtresses, et de douloureux compagnons toujours, ou toujours presque, de jaugeants, mal fringants, aux gestes lourds, un peu grotesques, tout à fait incapable de n'aimer qu'à les voir belles, qu'à les trouver bonnes et de n'aimer qu'elles en elles, et le pesant si léger que ce n'est, rien de le dire, te dispenseront, tout compte honnête, de leur sourire. Et te voilà libre, à dîner en roi. Seul à ta table, sans nul flatteur, quel fléau pour un roi, plus détestable. L'assassin, l'escroc et l'humble voleur, qui n'y voit guère de nuances, t'épargne comme leur plus jeune frère. Des vertus surérogatoires, la prudence humaine, l'autre, le cardinal, celle-là, que Dieu t'y mène. L'amabilité, l'affabilité, quasi céleste, sans rien d'affecté, sans rien d'apprêté, franche, modeste, n'humble destin que Dieu t'eût voulu, tendre et sévère. Dans l'intérêt surtout de ton salut, à bien parfaire, et pour ange contre le lourd méchant, toujours stupide, la clairvoyance te guide en marchant, fine et rapide, la clairvoyance qui n'est pas du tout la méfiance, et qui plutôt serait pour sommer tout la prévoyance, illicitant les gens de prime-saut sous les grimaces, faisant sortir la sottise du seau, trouvant des traces, et médusant la curiosité de l'hypocrite par un regard entre les yeux plantés qui brûle vite, et qu'il ose rester des ennemis à ta misère, pardonne-leur, ainsi que l'a promis ton Notre Père, afin que Dieu te pardonne aussi, lui. Prends cette avance, car dans le mal fait au prochain, c'est lui seul qu'on offense.